sebel. Sayang, cai misi sebel-sebel. Nah, ini lagi. Yang sing maan kéto, Rah. Pamekas, ngajak dua dini di pasraman. Tunas ajak, pang ada naon bakal idup dini di gumi. Kayang kawekas, cara raos Ida Sang Maraga Guru. Sastra, yata kaweruhan Ida, sing ja bisa bakal ilang, sing ja bisa bakal telah. Rasa kayang mati banget bakalan. Ya Gusti Ayu, jati wantah sapunika, sudarman iraga bikin nunas ajah ring pasraman. Nang mari ngalih wau. Tuh, téh mawinan. Lan jani selek-selekan bareng nunas ajah dini di pasraman. Pang sing kanti mbok jak dua ngelah rerama. Pocol ngejangka di pasraman. Boleh. Yén amoné demen aji nyingak ayu. Nunas lugra titiang aji. Tan moho rasa titiang ring pawangan aji. Saged sampun wénten titi rangkul titiang. Ampura titiang. Nénten prasida nyanggra rauh aji mangkin. Kemudian kanti misi panyanggra ajak rerama. Nah, pragat amonto. Jati né, aget tiang ten ngortang Gusti Lingsir né jelék-jelék. Yén kéto dong suba biasa né centil ngortang bena dini di pasraman. Nak biasa, biasa. Tan ja wénten kénten. Oh. Tapi ngobel, tapi ngobean. Ngono. Kanggo prasida titiang niki sareng kalih titiang wedang pait, tak ngelusur, ya, Gusti sapuniki. Nu ya inget I Sari, tekén dedemenan aji, tekén kopi pait kéto. Jangan, punika. Nah, aduh. Inggih, Aji. Aji sampun ledang rauhin titiang kalih pasraman duén. Indik karyan Aji di puri sapunapi, Aji? Tur napi tetujon pangrauh Aji mangkin? Durus ring titiang. Nah, kéné, Nyen Ayu. Cara raos Aji dibi di puan, kéwala suba sela, bedik gaéné ditu di puri, sinah Aji bakal mai teka ka pasraman. Besikné taman masih Aji, magena wirasa ngajak para sisia né makejang akon nyelimpuran keneh Aji tua kéto. Nah, tetujon Aji Ayu lantas ngelah rerama ngaturang ayah dini di puri. Ngabih linggih Ida Anaké Agung. Prekangga adané Aji kéwala da Ayu natik tangkah. Da nyapa kadi aku, liu tepukin Aji, liu suba mabukti. Reramané dadi prekangga. Pejabat oranga di guminé ngelah lantas perti sentana pianak masuk Kétang té malu. Nganggoang kita, ia di sekolah, ia di pasraman, pang sing kéto, Ayu. Buin abesik, tak, ai, orin aja. Awak centil sari masih. Aji melet uling malu. Pamekas tetujon aji pang ngelah ja ané madan perti sentana ané luung, cara raosé putra sesana kéto nyinget. Ayu pang nawang, jawat sari centil masih, ngudiang sujatiné Ayu ada dini di guminé, idup dini di guminé. Awang. Titiang nénten uning, Aji. Oh. Centil sari nawang. Tetujon idup manusa dini di guminé, pamekas upadan centilé, yata upadan sariné, tawang. Ten uning tiang. Turah suba kéto. Nah, jani aji ngoré. Ayu lekad mai ka guminé, yén alih di agama, to madan punarbawa, lekad nyerwadi, numitis kéto yén kasaran ban aji. Sang Hyang Atma numitis mai ka guminé, mula tuah mayah utang. Nggih, Aji. Utang napi nika? Oh, sing benawan masih utang apa to? Awan. Ah. Mara utang jeg utang pipis kéto. Sing kéto. Utang itu sing ya ada lén. Kaya wak manah Ayu. Utang pepineh, utang raos, utang laksana, sangkal ada raos tri kaya. Tri kaya nika yén sing mulan kaparisuda, pang prasida melah. Raos Ayu pang melah, pepineh sari pang melah, laksanan centil masih pang melah. Yén suba melah, to madan kaparisuda, sangkal ada raos tri kaya parisuda. Pang sing tutur duén tegeh, tatua duén tegeh, kéwala tri kaya parisudané, laksanané, raosé, nyata pepinehé, jelék lantas sing cocok dengan tuturé. Yén dadi pun, pang nyak masaih tuturé ajak laksanané kéto. Bedik-bedik, Aji nuturin Ayu, buin mani, buin kuat, nu ada kalah, tantang, bakal nyata, pamekas sari centil, Ayu masih, kéngkén dini di pasraman Ampel Gading, nyak pada nau, demen, tunas saja dini. Iya, titiang demen pisan mriki tunas saja. Iya, Teteh. Oh, Pak Gito. Tiang demen masih, napi malih Gusti Ayu maraina matemu sareng Déwa Agung Putra. Yes, Teteh, mamarang di kene, nah. Adi misi kéto, iya. Nah, ngresep Aji. Uli liat duén kena ban Aji Narka, kéwala demes. Apa duén bes sing luung? Jani, satondén Aji mawali ka puri. Pang maan tangkil ring Ida Sang Maraga Guru pangajian dini di pasraman, diatur temu ngajak sisia-sisiané lénan. Ada jeg bakal tangkil ring Ida Sang Maraga Guru, ada. Wénten, Aji, titiang jagi pacang ngiring. Nah, ya, kita bareng. Foto deh uling pidan dapur dramané, dapat dublet kéto dong. Wih. Asal mau drama pasti, Pak. Pasti ramé. Raja uli katos, Bangli né, Bos. Asal kuman main ngigel, ya sing tepuk apa, lah mata sorot lampu dong. Aduh, nak mau balik, apa sih? Aduh, nak mau balik nih. Nah, ngapain ulah kedis di umah? Lir! Lir! Sulit! Kadén sing ngadu penonton ternyata luar biasa, tepuk tangan ring Ratu Makasari kami. Apa pun zaman jani, suba viral drama Cina tawang ci Dracin. Drama Cina? Dracin. Drakor? Drama Korea. Isu kalah drama. Drama Bali kalah ci. Drama gong kalah. Au. Sing ngéngkén. Iya, udah di Cina ada terkenal. Iraga kayaknya bisa terkenal di Cina masih. Nggih. Ratu Surya Aditya makasareng sami sampun kayun nonton drama, berarti sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Om Swastiastu. Om Swastilekum. Oh. Adi kemu apa ci, Di? Wah, ci sing ngerti, ci. Inggih, tuh. Zaman singkat, zaman praktis ya nih. Zaman singkat, zaman praktis modelnya kéngkén. Yén ada tamu undangan nak Bali kelawan nak selam. Oh. Yén ci Om Swastiastu kan nak Bali kan ci mang salam. Yén dah Om Swastilekum, Swastiastu, Assalamualaikum. Oh. Lengeh. Itu singkat tuh. Praktis. Oh. Jani makejang bo praktis. Apa, Be? Modelnya ané utama. Oh. Lulung kan bo praktis ya nih. Modelnya? Mau celana ketat apa nih? Mau baju ketat, busa ngenah, bisa ngecawet bisa sih. Ah, oh gitu maksudnya. Oh. Yén adan pun singkat. Adan singkat ya nih. Yén ngaukin mangku sing perlu, ngaukin mangku, wong nantang mangku Wayan Wasing gitu. Oke, oke, Jan. Asal ada madeg I Cita dadi mangku. Aukin? Kucit. Yén ada Wirya? Kuwir. Yén ada Nasta? Kusta. Ah. Sing kéto, sing dadi ci ngubah. Itu warisan budaya, patut dilestarikan, patut dijaga. Cang ngerti kén ci, kén munyin ci né. Inggih. Apa pun adané dini di Tanggun Wisya. Oh. Pada umumnya Bali sudah terkenal di kancah internasional, bukan nasional lagi. Oh. Perlu ci nawang salam nasional, yén ada semeton Hindu pasti ngorang Om Swastiastu. Yén ada semeton Islam ngorang Assalamualaikum. Yén ada semeton Kristen ngorang Salam berbahagia buat kita semua. Yén ada semeton Buddha, Namo Buddhaya. Walaupun satu, Inggih. satu kesatuan, beda agama, beda suku, tetap satu kesatuan, yaitu Republik Indonesia. Oh. Oh, inggih. Hah? Oh, inggih, yuk. Kebus, ci. Cang berpikir apa? Apa? Mata cang rusak kan sing tepuk apa penonton. Sing dadi geser lampu. Cang sing ngéngkén. Asal kuman ngigel ke PKB demen buat ini. Ané ngranang demen. Man ngalih gaé. Ya ngalih gaé. Oh, sing man apa nih? Sing nak ngelestariang seni budaya, sing ngalih gaé, cara cai. Yang ngalih gaé ben mani kanggoang ngeroyek, kata tuh ngalih gaé tuh. Oh, sing man apa nih? Sing mana? Ujang sejauh yang beli Bangli main ngigel sing man apa? Bo sekan, bo pasti asal cang pentas di PKB, sekan demen man pentas di PKB, tawang ci. Engkén. Man pis. Ané ngemang ya? Iya, Man. Iya, Man, pis, ya? Nyén cai ngomong kéto cang dong nawang. Oh, sing man pis, ya? Sing. Wah, sing mampir cang mulih ya. Mu mulih cang apa kunciné? Oh, nah, bohong. Aja ci pis kan itu. Sing engkén. Engkén. Cang asal mau main ngigel di center, yang penting cang demen. Ané lanang demen. Kayaknya cang pilar, Bu. Apa? Pilar. Ya. Engkén. Berpikir malu baru ngomong. Ah, ngomong malu baru berpikir. Berpikir malu baru ngomong. Iya, cang berpikir, ci sing ngomong munyin cang kan ngomong malu baru berpikir. Aja nih, apa orang ci? Pilar. Viral itu pilar. Apa ngadegan? Apa? Viral. Oh, viral. Oh. Viral. Ada. Pi. Pi. La. Er. Pilar. Oh, bisa aja. Hah? Viral, pilar gitu. Oh, saya bisa ngomong viral. Oh. Oh, ibu ini baju barak nih. Engkén. Ini baju barak. Baju barak. Awang ci baju putih tuh. Oh, oke, oke. Eh, mundur deh, mundur deh. Nanti mundur deh. Cantiknya kelewatan. Kalau cewek, oh, bisa. Kanan. Cang sing engkén, biar yo nyak, cang sing nolak. Maksudnya? Hah? Yang kemana lu? Nyak nolak engkén tuh. Cang sing sombong dari temu dari aku wani. Engkén. Biar yo cekik. Hah? Biar yo putih. Hah? Sing nolak ya. Sing nolak? Sing. Milu sik. Wah. Ayo, di milu besik iki lagi. Mandu, jidian lagi nih. Sing dadi. Engkén. Yén pang demen sing itu, ini cara iraga pang demen. Pang demen iraga ngigel, pang demen iraga melajah, pang demen dadi jelema, pang demen dadi maling. Oh. Maling demenin. Hah? Jelék ada jadi maling. Di jelong. Wah, sing. Yén sing ada maling calonarang apa sing berangkat? Maksudnya? Maling apa, Pak? Maling sampi, rake bapak. Ah, ngomong nih, ngomong barang maling sampi, orang pakai. Iya, Ci. Maling maguna ada. Oh, maling pada ngelah tugas. Oh. Yén ci dadi buruh, pang seken ci dadi buruh. Yén dadi buruh, pang seken dadi buruh. Oh, yén ci dadi guru, pang seken ci dadi guru. Dadi guru. Yén dadi pegawai, pang seken dadi pegawai. Dadi pegawai. Yén dadi pemabuk, pang seken ci dadi pemabuk. Pang sing mabuk setengah-setengah. Iya, mabuk setengah. Baru ini nang ini jajan timpalé kaplok itu, timpalé itu mas, terus sing mabuk katanya itu. Apa ada? Punya. Yén ba seken mabuk, yén ba seken mabuk, asal ba seken mabuk, pasti asal ba mabuk, luk, ulas. Sing ramang bangké tongkang, nyak langkin lidi, nyak langkin kuluk, sing ramang tongkang. Seken mabuk. Oh. Oh. Iya. Engkén. Ya, saja aja. Nasi kali ya. Ijo nasi. Mana nasi nih? Wilayah maksud ci kéngkén. Beli nasi, yuk. Beli nasi. Oh, wis beli jam 5. 8.000 nih. Ya, 8.000. Wah, isi ngawal, Ji. Ini 2.000. Oh. Oh, tambah 2.000. Oh, bantu. Ini 2.000. 2.000. Tambah 2.000. 2.000. Berapa ini? 4.000. Tambah 2.000. 6.000. Tambah 2.000. 8.000. Ini 8.000. Ya, ini 2.000, ada ini 8.000. Oh, 2.000. Engkén beli nasi dua kali. Sini apa, Pin? Aku capek. Oh. Nasi kali. Wah, mana sih 12 kali? 12.000 bisa mau kampret pasar. Antos nah. Nah. Jangan beli nasi, benar. Nah. Kali, Lin. Ternyata lu beli nasi di Art Center. Halo. Dagang makalukan. Dagang kalukan. Mesti kena pajak di dagang, eh. Adi. Tapi tetap orang masih dagang nih, gitu. Ih, dagang baju. Ah. Dagang nasi. Dagang nasi. Wah, kena dagang cabut aduh. Hah? Makalukan dagang. Oh, sate laut. Apa? Sate laut. Sate laut? Sate beguling. Sing ada sate beguling, beguling gitu. Oh, nah. Buka, ya, buka. Ah, buka. Nah. Makancing. Apa? Makancing. Makancing. Mana kan? Kancing. Désa saja kancing. Men bahasa batu masih. Sing kacip ada tu. Oh, kacip. Oh. Krésékné melah, krésékné. Krésékné melah. Oh. Wéh, mau gendap isi ya. Sekarang yang buka lagi. Yén, isi saté, Ji. Woi, adi cenik kéné men kilo kuping ya, Ji. Saté, saté empol tadi itu. Apa? Masam. Ah, masam, sakit rasanya ini nih. Tungannya. Tungan, tungan ini. Tungan, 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 tungan. Oh. Gedé. Kate main dong aja. Ada yang saja, tapi masuk ada. Jangan. Apa, Mas? Diganti sembarangan utang dulu. Sampah sendiri, urus sendiri. Nah. Istri sendiri, urus sendiri malah. Bang, lagi, Dik. Si Senok, Dik. Ya, lo. Ci buka nasi kan, ci bisa, Ci. Kanan kan? Berayap, say. Ada kan, ada. Ini mau sambal ini. Ini jual mau ini. John. Cang ini, Cang. Hei. Oh. Yang ngoyo. Hujan kali giliran Cang, kaget nih, Bang. Ini kuda besupis. 2000. Yang duang dasa tali. Oh. Yang dasa tali, sendoknya. Yang duang tali, katiknya. Oh, ijo ya, unduk. Adi nang ada unduk kenyataan gitu. Orang pesu duang tali raja makan ini kan, kan mungkin tuh. Ping 100 sendok aja katiknya mampus, ini sih Mas Caci lu brengsek, Ci. Terserah Ci lu. Aduh, ngewa pesu. Wah, cang sing trimo. Enggak, lu. Sing trimo. Sing trimo. Oh, kéngkén carané pang maan cang nasi tu. Nah, lu carané. Ini cara, ini pang maan nasi. Enggak. Nyep, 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 rauh, nyep, nyep, teko, ci ngomong besik kan? Apa barangnya? Kan. Canggih. Asal nyep, nyep, teko. Oh. Nyep, nyep, rauh. Oh. Kan. Nggih. Nah. Bang, bang. Wih, mesti siap lu. Nang, tarang. Sate Bang Haji tu. Kelihatan bunyi cang. Kan. Ah. Ngelah parekan dadua, I Goblek ajak I Dolir, kurin ngayak nyampat. Ini polone nekang. Woi. Jangan ada nasi itu. Lek, cai ngejang nasi ditu. Lan. Lek, cai ngejang nasi ditu. Nih. Goblek. Man, raya pasang cai nih. Lan. Dolir. Man, raya pasang cai nih. Nih. Wia layah pasangé, sedar naé nasi, adi pepalih cai. Nih. Lek, nyaman cai né Dolir kal medar, nang dia makan ya. Lan, lan, lan. Oh, korang tadi. Nah, man cai sini ya, lah kali makan ya. Bukan, bukan, bongosé. Bukan, bukan, bongosé. Bukan, bukan. Di, di, di. Itu, Ci, bangun. Bangun, Ci. Yes. tongos nih. Eh, sekat sing bayah basang cai nih. Betul. Man, bedak cai. Cai. Eh, layah basang cai nih. Nggih. Eh, layah, laut kan aé daar nasiné. Nggih. Lir. Duduk, kocak, Lir. Nggih. Duduk, Lir. Nggih, nggih. Ai, ngedél kuasé goblég to. Ai, pasti lut, cék. Lut, lut, Lir. Nggih. Nah, lautan kunci udar, Lir. Lah, kar keburi. Nggih. Makan inyo kanji ni. Engkén idep ci sedang makan, cang ngamuk-ngamuk kan, cai. Cai sing ngelah-ngelah ati, ci. Adi ngelah ati, Dik. Udah nyamo, ci, nguluk-nguluk. Kamu bong orang. Jelek kan nasib ini tuh. Adi nguluk-nguluk orang. Oh, bareng-bareng beli nasi kan tuh, kena sini. Karuan, bedekan ci betul pipis, kengken lagi liu. Apa bedekan kamu suruh, Jepes? Su, kamu. Oh, nah. Nah, kengken, nah, kengken, sini, ayo. Cai ini biakan ada di mana cekik, cai? Titiang tang biakan ada satu medal, Adi. Melasan cai. Melasan titiang. Hah? Ujang melasan mesti nyekuk wong kecil maksudnya. Mesti melasan? Yang melasan kita. Bengol bukan cai, san? Maju. Nah, udah aja deh, biar. Udah nepuk. Nggak ada kata malu keberat. Eh. Apa itu? Yang matur malu tekan gelah. Atur dia. Oh. Sedeng iya kano pesu sing nukuben ngoyo. Maru setengah bayu di pesu konen pul tuh. Asal pul bayu jak pingsan pesu. Tapi yuk. Matur malu cai tekan gelah. Nak ngudiang ci biakane. Sapuniki tuh, kawin itu. Kawin. Lah, kawin. Oh, masa ci medang anu orang kawin kan? Masa kacang layar, bungut-bungut cang, masa cang layar. Apa aja kena orang? Ini milu. Sapuniki lu. Masa titiang layar. Oh. Beli titiang nasi. Titiang pesu pé 2.000. Iya, 10.000. Giliran mamah, ngamah seorang kolone. Bisi saté, menapa-napa menonton masam, masam, masam. Wah, tadi ngajan tuh mau main mencelep. Tinggal giliran ayo nyemak nasi. Iki cekot-cekot iki lho. Woi! Cekot, désa san sendok. Hah? Sendok. Kan sendok. Napi tu? Sekop. Hah? Nah, nyako sendok, nyako sekop, nyako cekot. Niki cekot. Giliran yo ngamah, niki né yang ngono. Eh, ngamah. Merayunan gitu, Neng. Oh, ci merayun apa saja bedak, aduh. Macam mana orang ini? Niki né yang ngono tuh. Giliran dipiara, man. Sendok, niki, begimah sendok-sendok sing kita. Ya gitu, cai ini, Bre. Ujian, Wak. Hah? Wah, Ratu tenuning masalah nih. Nggih. Niku kan wau atur ipun nih, jati. Beli nasi maseko. Ipun 2.000. Titiang 10.000 kan 12 tadi. Oh. Keliunan mentuman, kayun itu. Ai, liunan. Titiang. Pelih bangun titiang. Begitu. Cai né pelih, Dén. Apa itu? Cai né pelih. Titiang pelih. Hah? Dija titiang pelih, mangkin nemu. Titiang pesu pipis dua kali. Oh. Meli nasi aji 12 tali. Kan bareng tiang masih bareng meli nasi. Aduh kan boleh mabaos sareng titiang. Paman, paman goblin. Yén ada gaé lan jemak bareng-bareng, yén ada nasi lan tunas bareng-bareng. Kan kénten atuh. Mangkin ada nasi, adi ya gaé mama. Coba atuh pikir, kantep masih kena saya. Né norin, kenyat bin si kekeh, Cai. Apa itu? Kenyat bin si kekeh, Cai. Kenyat bin kekeh. Hah? Wih, kada no jelék kali kenyat kelawan kekeh. Ijo lo itu. Coba, aku mikir, yén ten wénten kenyat sareng kekeh, aku ten ado. Titiang ten ado. Ida dané ten ado. Coba né dia mangkin mataken nemu. Nah, orang bu ibu né baju putih né. Né, gitu, bu, jaga cara bulan. Bu, matakon. Lagi. Né, nak bunga mana kan? Apa? Yang matakon jadi. Yén sing ada i kenyat karang i kekeh, nyak ibu kenyem-kenyem. Coba takoni kurenan ibu. Lain kenyat yang kekeh. Sakal ada mun kenyat. Kéto kesaktian kenyat. Pada waktu. Lin, Lin. Titiang. Kéto koné kesaktiané kenyat aji kekeh. Nggih. Yén sing ada kenyat aji kekeh, lah sing ada. Cai sing ada, ida dané sing ada. Titiang ten ngerti apané kenyat. Wah. Lin, Lin. Hah? Kan sing ngerti ci nguyutan kenyat. Apané kenyat? Oh ya, malu. Apané kenyat, Bu? Udah. Oh, ya, pi, pi, pi. Kamu aja matakon. Ayo nih. Kenyakin guru saji. Ini bocah dadi parekan. Megarangi nasi apa sih? Ah, coba di parekan, aboda ada nasi. Aboda ada nasi di parekan. Aduh, nasi, nasi masam. Nasi masam. Ulian nasi apa sih? Saya ganti membiarkan. Pantes mesti melok di parekan. Oh, iya, melok tuh. Ah. Enak tuh. Dua lah kan rajo. Wah. Oh, rajo. Rajo. Tolén aja. Udang songket. Udang songket. Sabut songket. Woi. Sing jaro cai. Tapi lu. Sabutnya breng-breng gitu. Oh. Ratu rajo. Rajo. Ah, kita sing yang kalah. Ratu rajo, rajo kunci. Apa? Kunci. Lojor. Ah, lojor. Aduh, kunci. Oh, apa cai ini? Aja. Dua aja atuh. Dua lah. Ikan aja atuh. Hah? Nah, tes titiang. Kau ngetes? Nah. Bahasa Inggris tuh. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Abi. Uling cenik lah mau biasa bahasa Inggris. Atuh uning bahasa Inggris. Nawang. Napi tuh napi? Bahasa Inggris. Nggih. Bahasa Jepang. Bahasa Gedé. Bahasa Rajang. Bahasa Cina cekuh. Ama, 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 ama. Aja nih. Orang bahasa Inggris bahasa Gedé. Bahasa Inggris tuh. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris no yes. Oh. Lano keles. Hah? Tapi yes, lano keles. Iya, yes no. Sing keles lano. Gitu kan ajin-ajin sini tuh. Bahasa Inggris tuh. Ini bahasa Inggris, atuh bahasa Indonesia. Oh, gelah bahasa Indonesia. Nggih. Nah. Today. Hari ini. Wih, oh, ya, segan rajo. Sing, rajo, bener rajo. Sing bocor mau udang songket molor. Nah, pesuang ben apa nih bisa jadi? Tomorrow. Tomorrow? Hah? Besok. Wah, meripit sana tuh nih. Ya jadi matakon. Ujang besok, besok nak mulai ngigel ini. Kenapa orang Cimarung? Tomorrow. Besok. Wah, dia kan jadi matakon siang sing perlu jawaban besok. Makin, makin, makin. Jangan yang lengah, Bu. Iya, nemplok. Dia nggak ngerti nih. Apa dah pada Ci? Tomorrow. Tomorrow. Oh. Besok. Pak Keci, bibit bangke masih. Memang ini nama sebut ibu sih, ini Linusam ini. Nah, bading, bading. Hah? Inggris, Indonesia. Ah. Tomorrow. Besok. Oh. Udah patuh jawabnya cai ini. Aduh, orang itu besok yang milu-milu duit. Terus segan ci dua bahasa Inggris. Ini nawang sujatin bahasa Inggris. Sing kan tiang liwat ke Kuto. Oh. Lali tiang ke Pasih. Nepukin tamu mangun baju kutangnya, celana cenik. Itu beli ngajak di tomorrow, tomorrow, gitu. Aduh, aduh, dagang besok, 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 gitu. Milu jadi kan, padahal titiang bahasa Inggris sing nawang ini. Itu kunci mah. Tomorrow artinya besok itu. Oh, tomorrow niku besok artinya. Ah, besok ben mani. Besok artinya. Oh, kénten. Itu ben mani jawabannya. Oh, kadén dia jam mani, jam besok jawabannya nak jadi lagu mau takon nih. Belok, Cing. Nah, titiang ngetés satu nah. Kayak ngetés lah. Eh, ngaku raja tuh. Nah, tapi aluh niki aluh. Nah. Timpalé ané ada di Bali. Timpalé, kan? Nggih. Yén kangin tapi timpalé. Kauh. Yén kaja. Kelod. Menék. Duur. Pelih. Wah. Cek pelih lagi. Wah, titiang kan matakon niki timpalé. Yén kangin. Kauh. Kaja. Kelod. Menék. Duur. Pelih. Oh, pelih. Wah, Ci, lengah nih. Adi cang lengah. Ija ada unduk kangin kauh menék duur kaja kelod mula pernah tuh pelih orang, Ci. Aji matakon ke cang. Ah, cang takon ke Ci. Hah? Kangin. Kauh. Kaja. Kelod. Menék. Duur. Pelih. Beneh. Wah. Bunuh léklék wéh. Ya orang Ci léklék. Ampura tuh, bukan doa tuh. Bunuh, ngaku kan dari raja dua. Pelih tuh beneh. Timpalé tuh. Nah, timpalé, timpalé ngerti. Iya, belum matakon. Ada. Yang beneh, ada pelih. Timpalé. Ci pelih nih orang Ci malu. Ah, timpalé masih beneh. Kéngkén nénénané. Iya, néné gitu-gitu, lah, cek kampil lah. Wéh, ah, kampil. Coba, coba. Kenapa ngetés ya, ya, dua? Tapi lu. Cai malu. Nggih. Lék. Yang. Yén pitik, apa méméné? Tapi itu titik. Apa orang Ci? Titik. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bénjang sibuk nih. Ton. Ngiring ke pasih. Bénjang napi? Lukat bunguté. Ah! Pitik. Bingung, naké bingung. Pitik. Ah. Pitik. Oh, napi tuh? Pitik. Oh, pitik. Pada siap. Oh, kadén cilik, tik. Pitik tuh. Oh. Nggih. Tapi tuh, lah itu. Yén pitik. Tapi. Apa méméné? Yén pitik méméné pengino, penglumahné kurungan. Apané? Kancingan. Migran. BK. Oh, BK. Nah, dua Ci, 100 man biji. Eh, 100. Oh. Jadi, cai. Iya. Oh. Udah man biji kalau. Tak. Oh. Jawab malu nih, baru pulang man biji. Oke, tapi dah kenan. Yén godél, apa méméné? Sampi. Wah, beneh sampi. Ini orang godél sampi méméné. Kenapa méméné? Jumah cang aduh. Engkén? Panakné godél méméné Sukerni ada nih. Ah. Wéh. Padahal ilmu tuh bungut ki. Hah? Kan akonan godél tuh ilmu tuh. Tadi yang orang tuh tapi mau dia coba pertanyaan jadi apa, Bu? Yén godél. Yén godél, apa méméné? Yén godél, apa méméné? Jumah tiang orangé godél ada panakné. Méméné Sukerni. Lén, napa takon beneh godél? Oh, iya, godél-godél ané, ané bapak niku. Oh. Oh, ada di tiang, godél lampi ada. Beneh sampi méméné. Beneh méméné, apa bén ada méméné tuh? Oh, beneh, beneh. Nah, satak ci man biji. Satak. Satak man biji. Ilo-ilo, nah, tuh di tiang 100, dia satak. Nah, jani amen ngidang ci jawab nih. Nggih. 500 limang biji. Ih. Ih, 600 lah nilai. Iwan nih. Ih. Yén méméné kucit, apa panakné? Yén méméné kucit, panakné kunyit. Ah, adi kunyit. Mana yang matakon baru? Yén méméné kucit, apa panakné? Aduh. Yén méméné, yén kucit, yén méméné. Paling, yén panakné kucit. Apa berubah tuh? Berubah apa pelih, Mang? Yén méméné kucit, panakné kan kunyit. Ayo lengah deh, aduh lengah panakné. Seharusnya pertanyaan yén itu. Kucit apa méméné gitu nah, Ki. Oh, gitu. Ngono orang dari raja kan ngono. Maksudnya kok gitu, tapi sing kemo lakuno. Cai ubah latihan mendadak. Léklék kambing satu, cai ubah. Ajak latihan bakal kadang antar kan ngéngénang, Man. Ah, buat cai deh. Aduh. Ngéngénang sing rubah konten kreatornya terus siar langsung di balik. Berpikir bener kali mau banyolan apa ngonin. Mau kena di balik. Padahal itu jane sareng sami nak sing kéné lah, nih, kan sing kéné nih. Nasi niku dadua batu misi besik, nasi biasa besik gitu. Gua mau konten kreator terus siar langsung. Kalau udah mau konten, 8.000 penonton gitu kan. Terpaksa upadian apa padahal boroné kuwi pi degésan ibu ini. Aja tuh orang. Cai deh kok. Tapi baru inget. Tapi itu. Yén méméné kucit bangkung aja méméné adané. Oh, yén méméné kucit. Kéngkén ngomong nih. Mula aja mula betok nih ya ini. Saya gitu. Ini anaknya ngerah. Yén kucit anaknya méméné apa gitu. Yén méméné kucit anaknya bangkung sama bading tuh. Ya, saya gitu maksud lah yo. Man sing gitu kéngkén maksud gelahé. Aja ilu. Ilu ci gelah-gelah. Gelahé dini dén. Gelahé? Dini. Dini. Oh, itu cai. Oh, gelahé. Gelahé dini. Gelahé dini. Oh, ini maksudnya gelahé dini, itu cai. Coba contohnya. Gelahé dini. Hah? Itu cai. Oh, gelahé dini. Itu cai. Ada hasil lengah tuh. Gelahé, gelahé. Oh, gelahé. Oh. Gelahé. Gelahé dini. Gelahé dini. Itu cai. Cai. Gelahé dini. Ini. Cai. Nah, ci gén cai tadi, kedua. Saya nggak dicai dulu mau gelah. Ya, ini untuknya kelemas, berangkat-berangkat. Ini gelah, cai, ini gelah, cai. Nah, aja nih. Yén anaké kucit, méméné bangkung. Bangkung, méméné tuh. Oh. Maksudnya. Apané? Sadel bék. Selingkuhané? Lendres. Dia apa namanya, Ji? Mitrané. Ji, mitrané. Ji, cai baru cocok. Hah? Céléng. Cek idah-idah apa cai? Nek, Dir. Bading, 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 bading. Ada. Ini ngajak lain dulu, kurang sih bading, bading. Ini mau latihan, harus ini aku dipikir, oyong. Baru orang bading, ini. Ketawang pergi no maru-maru nih. Kéné, kéné, iki atu kéné ngomong kamu tiang rajo. Oh. Eh, lir, maru pas. Iya, gitu. Bujang dini latihan ah. Hah? Padahal pentas udah jasa. Ini aku pentas. Latihan. Adi kéwos ngajak rajo bro, aku kéné ini dah. Kayak ini. Adi ini kalau ragu, adi ragu begini. Ya kalau mau peluk kan tadi. Eh, lén, lir, ulang lagi, ulang. Mau sih, jangan deh. Lek. Tiang. Lir. Tiang. Ingetang geginan cai dadi parekan. Api? Api tu? Yén gelah medal. Nggih. Kayaknya gelah pang demen. Kayaknya gelah pang liang. Oh, ngéten. Ngéten. Iya, iyo. Iya, iyo. Iya, iyo. Ada lawar gerang, ada pimpinan, ada masih jukut gedang. Adi maman kan, adi? Eh, kira ci baru maman nasi. Ini jangan layar masa jai. Suruh maman ini tuh, jai. Oh, napi itu? Jumuni sing jumuni, jumuni. Oh, jumuni. Oh, jumuni. Jumuni nih. Eh, mai, jumuni kemu aja. Eh, dini ke jatuh sing kemu. Oh, mai kan jatuh. Jatuh, jatuh. Jumuni. Jumuni. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13. Tapi ngelangsek kan rajo ini, nah. Ini rajo nana mana? Oh, tawang titiang gending adu masuk gending, gending. Sik, dua, telu, papat, lima, né dadi nenem. Yastun sai merebat, tresnané nu tetep dalem. Nah, gitu niku. Oh, mending siji masih nggak gitu. Lén, lén. Lén. Oh, lén tuh. Lén. Tetap masih satu. Oh, belajar sih gitu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Punya mantan. Yang rajin. Mau tiktokan. Pasti angsal. Yang kurenan. Sungguh senang, amat senang, bang paling babi. Kurenan ningkang. Adi kemu apa cai ini? Lah, jam baru bangun tepuk kurenané ningkang. Sing gitu. Men kéngkén. Sungguh senang, amat senang, Bangun pagi-pagi, purane ning. Patuh, patuh. Patuh tuh. Suruh makan dulu, ini yang gini tuh. Sungguh senang, amat senang, bangun pagi-pagi, kurenan Mekah. Wah. Jorok, cai. Eh, jorok. Cai. Di tiang orang jorok. Mana? Gogoh jorok. Ujang baru di tiang kan mana sungguh senang, amat senang. Bangun pagi-pagi, kurenan Mekah, di Mekah itu megelekan. Ya kan sing lantur. Begitu, Adi. Pan megelek, maksudnya kurenan makejang, artinya makejang, mau dagang. Oh, mau dagang. Oh, pas jadi ke di Mekah, ya. Itu jangan. Makanya ngomong setengah-setengah. Lanjut kan, nanti kan. Dia megelekan, aduh. Eh, aduh, di nih. Nih. Wah, dengki. Aja tegak dengki. Oh, para di rago ngurukan dengki itu masih polos. Aduh. Neng, ini ya. Ini ya. Gumine suba tengai. Wah, sombong. Eh, malu, eh, malu. Ceritane. Eh, tapi kan. Iya, Adi kali jani konden masih medang. Nggih, jani cai gak dua medake. Nggih, lah kali yang di puri. Nggih, terus. Terus. Ini bukan nasi cini. Sayu, terus, terus, sayu, terus, pedang. Nah, kenapa genjaran panggung sih? Udah, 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 udah. Ada linu. Paman Goblek. Iya. Paman Dolek. Oh, ngomong ada kopek aja. Iya. Jegég lah, Paman. Jegég. Langsing lah, Paman. Langsung. Adi langsung lah, Paman. Langsing, langsing. Oh, langsing. Oh, langsing. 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 Pakai mangkin orangnya langsing. Padahal bodohnya pun langsung gitu bodohnya. Tinggalin nih potongan lain, Paman, dong. Tapi lu. Bicara lu ke bawah jenguk. Tapi lu ke bawah jenguk. Paman, paman, ke bawah jenguk. Tapi. Lagi mogok, kuen lah. Baik. Begitu masih lemu, masih. Bego lah kan, bego. Saya kena buang jemur tuh. Hah? Kena buang bang sampi. Wah. Buang bang sampi. Merikiang, eh, merikiang. Udah kalau kemudian mundur dong, ya. Coba deh, tinggal. Ya, kamu udah di mana? Ayo, ayo. Udah, tutup. Ayo, di sana, kayak musik, gitu. Ya, mata di dia, jelek, aduh, ya. Bang, maaf, ke sana, kan, ya. Oi. Ya, Bang, mau nih, kayak lama nih, cuma ngayang saya. Kan wénten. Sing ngayang saya, mau nih, Nggih. Tapi, Eh? Ada cek. Bapak ini. Ada cek. Tinggalin ya bapak ini. Ada cek, nah. Ada mau ngomong. Oh, niki ada di depan. Oh. Ada mau topo. Oh. Mau topo, mau topi. Mau sama. Tapi itu. Cek tapi ngetel bosnya. Tinggalin kita kayak yang. Wih. Pak. Apa sih kayak keledutan gitu? Apa? Duh, tumben nih oto jet keledutan. Aduh. Aduh. Malih, malih. Ai. Aku nang ngetu bos serius, kalau mangan pulak dulu lah. Perwadan ya Ratu. Oh, patuh Ratu nyodok apa nyodok tunggul masih. Sing, yén tidur nyodok. Oh. Kéngkén jaja uli cara pangsa kan mau kepala gitu, Pak. Balik udah lah, Bang. Wah, ada gelah kalau nomor satu, Paman. Apa napi? Aduh. Aduh. Bapak itu. Ada gitu. Ada baju barak. Ini baju barak. Kok baju putih, baju barak? Baju barak? Orang baju putih nih, ini anak panggung sana. Tawang, Paman, aku mawinan tepuk gelah baju barak. Tapi mawinan? Karena cintamu telah membutakan hatiku. Saranghaeyo. Oh, tapi lu saranghaeyo. Saranghaeyo. Tapi aku cinta kamu, saranghaeyo. Oh, kayaknya saranghaeyo. Oh, aku cinta kamu kan? Saranghaeyo. Oh, saranghaeyo. Oh. Apa? Ih, kalau gelah bapak itu. Ah, rayu, rayu, rayu. Pang nempa keluar anak hidup, rayu, rayu. Bapak. Ayo, balik, Bapak. Ayo, jadi, jadi. Ayo. Ah, betul. Wah. Kesemangsan beli, mara tepukin tiang. Cuek, sosial sing kenal. Padahal mara di pisan aja. Hahaha. Ujang misi kéto nih. Misi hahaha. Tapi yang muni tuh. Hahaha. Oh my God. Oh, gitu. Anu melekat stempel di bibir di bang tiangé. Ah, masa beli sing nawang, dadak lagi dibeli-beli. Ai, kayaknya bapak itu. Napi itu? Napi itu? Aduh. Napi itu? Napi kenyam ya? Begitu mau botol bayi. Botol bayi? Oh. Tapi begitu nyedot. Nyedot. Mau nyamuk aja nyonyo plastik. Apa dong? Nyedot pasti. Botol. Tapi bapak itu anak yang saya lihat juga bintang film loh. Bintang film. Rasa. Rasakti. Oh, dong, Paman, kan? Gitu. Cut pakai. Cut pakai? Oh. Cut pakai ini nepuin dikit-dikit, aku jangan kelabu, kopeng ini cek boy. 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 Ah, jadi kan lu, Pak. Hai. Aduh, nyanyi karo film India. Apa dong? Film India tuh. Itu film Kerasakti. Aduh, film India ya. Kan film India. Kan wikan adu musola. Oh, kan. Film di film India, ini, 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 kita, kita. Oh, ada kene, oh, gini, gini, dia. Coba, coba, tuh, coba. Coba, coba, tuh, coba, tuh, coba, coba, coba. Film India. Tadi kalau minta cantik barong, ada nah. Sudah, you know. Jantung aji sudah ya. Hah? Bareng jangan tepuk tangan. Oh, bareng tepuk tangan tuh pegat sudah ya. Hah? Sing tuh, dilah kan nanti pegat sudah. Eh, nadane pegat gitu. Oh, nah, ulang itu. Ulang, ulang. Tuh sing yang film India tuh. Apa tuh? Karo ogoh-ogoh mulu. Kéngkén apa nyak karo India, kare bunter nih. Langsing biasane. Mula demen jane. Tapi. Aduh. Tapi. Tapi mara ngerayu bapak itu malah takut. Ada takut? Wangi-wangi jani lo nang wangi Playboy. Ah, Playboy kan. Playboy itu. Playboy, playboy. Playboy. Nggih. Nggih. Oh. Nah. Kalau cén pacang kén truna, kén tua. Kén tua, kén truna, kéto. Asal lewat ini lampu-lampu jani cari jani gua ngaku truna. Maksudnya tuh? Ini ada nak muani bagus namanya. Ah, ada nak muani bagus. Oh. Nggih. Bagus. Bagus. Nggih. Bagus. Putih. Putih. Oh. Gedé. Gedé. Lantang. Lantang. Ijo ada nak muani lantang tuh. Gedé. Iya, nak. Tegeh. Gedé, tegeh, tegeh, tegeh. Lantang. Tegeh masuk gelah. Nggih. Tegeh, kalian gelah nang no, Mama. Oh, tapi lu. Mama manakan. Wih, manakan, bangkung, manakan. Pianak. Oh, ternyata mau ngelah pianak. Nggih, napi? Yang tawang gelah gitu, Paman. Nggih. Gelah sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Oh. Yén tawang né juang beli pianak adi. Ngudiang budu beli ngematuang mémé. Né makejang unduké ané makada. Sedek anggur ada asih teka nangka. Tiang tusing takut éliang madu. Asal éliang madu tanggap Ipidan dugas matunangan. Oi. Ngudiang adi ngaku nu bajang. Yén kéné, tedok beli-beli, ngudiang arep maseselan. Di depan beli, pun keladi ngabut punyané, ngatut umbiné. Cocok saja kéto, pang locokan misi maka, pang aja.